vaadates võistkondade arvu, siis üle Eesti üks kõige suuremaid võistlusi, mis Kaitseliit korraldab. Varemalt ei ole mitte kunagi nii palju võistkondasid olnud, ehk siis tänaseks on rajal registreeris ennast 57 võistkonda rohelisel rajal ja 13 võistkonda punasele rajale. Punane rada on rohkem mõeldud täiskasvanutele ja on rohkem militaarsem, ehk siis ka pikem, ehk kestuselt umbes 24 tundi ja roheline rada on siis 12 tundi, ehk mõeldud rohkem noortele, noorgutestile, kodutütardele ja teistele huvilistele, kes siis, see on siis ühe päeva pikkune hommikul algab juhtul lõpud, ilma ööl. Kontrollpunktides on üles ehitatud väga erinevalt nii meeskonna tööle, teadmistele, oskustele ja igasugustele muudele õpitud teadmistele. Alates lego kokkupanemisest kuni vibu laskmise ja jahipüssi laskmise, nii ka takistusrada, igasuguste sõlmede tegemine, tule tegemine, mida meil on vaja ja nii edasi. Me oleme Mädara ja Kellissaare vahelisel alal. See on väga ilusad vändrametsad, kus parkmetsasid ja vahepeal on ka natukene tihedamat võsa. Mul on ka väga hea tiim, kellega koos seda juba aastaid tehtud ja kes annavad väga suure panuse selleks, et see võistlus väga hästi välja kukkuks. Tegemist on olnud hea võistlusega, hästi korraldatud ja natukene kuidagi teistmoodi või paremini läbi mõeldud kui väga paljud võib-olla teised võistlused, mis üle Eesti toimub.